Siv sij hawm tsis muaj nuj nqis rau yus, siv sij hawm muaj nuj nqis rau yus, nws sib txawv thiab mus cas? Los peb ho los paub lub ntsiab ua ke. Nqe ib, yog koj saib xov tooj npej li saib nas tab laum nplog, saib nas sib ntaus los saib lawv ua dab tsi los yog saib li lawv ua nas xwb na, es tsis yog muab xov tooj coj mus saib yam li tej hnub ho muab saib rau yam uas yus saib yus tau qhov luag luag thiab saib tas ces yus tsis xav maj coj los siv rau yus na yom. Xav paub yus tsuas saib tau ntawd, ces qhov no ces siv sij hawm tsis muaj nuj nqis na. Qhov ob na, ces yog yus nyiam muab sij hawm coj mus ua si haus dej haus cawv dhau dhau lawm, thiab qhov tseem ceeb los muab lub sij hawm coj mus ua yam li haj yam ua rau yus coj mus, haj yam ua rau yus tus nij xais mus tso tham ntawd na. Yog kev haus dej haus cawv na, haus dej haus cawv ces yog koj mus haus ib lwm ob lwm peb lwm, yog koj haus puas pab tib no ces yeej kawg koj los ua tus neeg tsis haus tsis tshua laib na, koj yeej kawg mus ua tus neeg uas yus haus li ntawd. Ces qhov thib ob ces yog muab sij hawm pab haus dej haus cawv na. Qhov thib peb na, qhov thib peb, txhob mus nrog cov neeg uas lawv lam tau lam hais lus es nrog lawv nyob thiab nrog lawv tham pem. Yog yus muab yus lub sij hawm coj mus nrog lawv tham pem ua si xwb ces nws xiam tshaj plaws na. Ces qhov zuaj muab hais tag nrho peb qho no ces yog siv sij hawm tsis muaj nuj nqis na, lawv vaj xaib vim lam npau vim qha. Ho peb yam tom ntej no ces yog siv sij hawm muaj nuj nqis na. Saib xov tooj kom muaj nuj nqis, yog muab xov tooj coj mus koob nham yam li koj toob kas, li xws mus hnub no na koj toob kas xav kom koj txoj piv kas khais lub qhab na, ces muab xov tooj coj mus koob nham. Qhov twg xij na nws muaj ntau ntau tham koj koob nham na yom, ces muab xov tooj coj mus koob nham es kom ob vib thi piv kas khais tuaj rau koj es kom tom ntej no koj txoj piv kas khais koj cov lub qhab na. Hais tias tom ntej no koj yuav npej pas ntau vib thi piv kas khais rau koj cov lub qhab na ntawd na. Nqe ob, yog hnub no yus mus nrog lawv tham pem, yus tseem mus nrog cov neeg uas lawv tham pem muaj vib nais thiab mas yog li thaum lawv tham tau ib yam lus dab tsi rau koj thaum koj hnov kiag koj xav maj coj los khwv tau ib yam dab tsi koj li xws mus tias hnub no koj mus tham pem lawm es koj mus nrog lawv tham pem lawv xav maj qhia tau lub tswv yim no rau koj, koj coj los khwv nyiaj tau rau koj na. Qhov no na ces siv sij hawm muaj nuj nqis na. Ces nqe peb na, nqe peb na, muab sij hawm coj mus hem thub lab kim xwb, ces qhov no yog siv sij hawm muaj nuj nqis tshaj plaws na. Yog tias koj nyiam kuv cov video thiab tiv tam na, tom ntej no koj thiaj li tsis plhaj kuv cov video. Ntawm no kuv yuav zuaj na.